Kalau ini saya kasih obat hari ketiga ini memang masih ada yang ngorok, tapi nggak separah hari pertama. Saya berikan alternatif banyak obat itu bukan karena saya pakai sebelumnya nggak berhasil, saya ganti itu nggak. Supaya ada alternatif solusi lain untuk dulur-dulur yang domisilinya tidak semudah di Jawa atau di perkotaan yang setiap obat ayam itu ada. Jadi siapa tahu selama obat yang saya jelaskan kemarin itu nggak ada, siapa tahu obat yang akan saya jelaskan ini di domisili Anda ada. Assalamualaikum dulur-dulur, kembali lagi di channel Bewok Farm. Pada video kali ini saya akan membahas mengenai alternatif solusi untuk menangani ayam cekrek, khususnya joper dan bejantan, ataupun bagi kalian yang ternak ayam pedaging pembesaran, baik itu kampung, silangan, dan yang lainnya. Saya bahas karena kebetulan ayam saya juga saat ini kondisi pemulihan dari cekrek. Hari ini umur 59. Kemarin kena cekrek di umur 56 hari. Dan ternyata banyak juga ya di grup ataupun jabri ke saya tanya juga mengenai penanganan ayam cekrek, karena ayam cekrek itu nanti imbasnya ke performa bobot ayam, dan untuk pengobatannya memang susah dan lama ya, karena ayam cekrek itu memang sesuai yang saya bahas sebelumnya berkaitan erat dengan banyak hal yang menyebabkan, ada internal dan juga eksternal. Kalau eksternal adalah jika ada orang yang main ke kandang kita, kondisinya misalnya dia habis dari kandang dia sendiri atau orang lain yang sedang cekrek, terus dia main ke kandang kita dan ternyata itu membawa dan menularkan ke ayam kita. Itu faktor eksternal. Untuk faktor internal biasanya berhubungan dengan liter kandang, yang hubungannya juga amonia, juga mengenai sirkulasi udara. Sesuai dengan video yang saya bahas sebelumnya minggu kemarin, juga mengenai sirkulasi. Ada kaitannya karena kalau saya bilang kemarin sirkulasi itu mempengaruhi bobot ayam, ya salah satunya jika cekrek, performa ayam mengejar bobotnya susah. Dan pada video kali ini saya akan memberikan alternatif solusi lain, karena ternyata dalam 3 hari ini ayam saya bisa pulih lebih cepat dari biasanya. Biasanya kan saya kalau cekrek hanya saya kasih antibiotik yang umum, terapi atau trimesin, kadang-kadang juga masuk koleridin kalau muncul. Tapi kalau pencegahan biasanya saya pakai terapi atau trimesin. Nah, ini saya ternyata kemarin diberikan obat kemitraan, tentunya setelah konsultasi juga dengan dokter dari Medion, karena kemitraan saya kerjasama dengan Medion untuk suplai obat langsung dari Medion. Dan rutin untuk pembekalan sebulan sekali, PPL yang keliling itu diskusi dengan dokter hewannya dari Medion mengenai kendala-kendala di lapangan. Dan ternyata kemarin pas PPL-nya ke kandang saya juga cerita kalau cekrek memang banyak juga yang terkena cekrek dari kemitraan. Nah, kalau kasus kayak saya sendiri, cekrek yang saya alami saat ini, saya juga masih bingung antara internal apa eksternal, karena kemarin memang ada kawan-kawan peternak yang main, tapi saya juga nggak konfirmasi ayam di kandangnya bagaimana. Terus juga waktu PPL kunjungan sebelum cekrek itu kunjungan ke sini, saya juga nggak tahu dia habis dari kandang mana, sakit atau enggak ayamnya. Jadi secara eksternal saya juga nggak tahu.
Kalau secara sirkulasi sesuai yang saya jelaskan sebelumnya bahwa kandang saya yang ini sirkulasinya kurang bagus. Jadi kalau dipicu faktor internal pun itu juga bisa karena sirkulasi di kandang ini nggak bagus. Dan kemarin kejadiannya cekrek yang pertama itu dari kandang sini, kemudian kandang sana yang saya ceritakan sirkulasinya bagus. Setelah itu di kandang baru itu juga muncul cekrek. Nah, dari 5 sekat kandang, kandang bambu 2 sekat, kandang galvanis 2 sekat, kandang baja ringannya 1 sekat. Ini yang sekarang kondisinya belum pulih, tinggal yang kandang baru karena proses tertularnya kalau saya hitung memang dia yang terakhir ya. Mungkin saya juga nggak tahu secara ilmu peternakan atau hewan apakah juga seperti manusia kalau flu batuk itu ada inkubasinya untuk ayam. Jadi memang penularannya bertahap. Dan alhamdulillahnya sesuai yang saya bahas juga di video-video sebelumnya mengenai sekat itu sangat membantu karena penyebarannya tidak cepat. Jadi memang bertahap. Dari satu kandang ke kandang yang lain itu tidak langsung barengan cekrek semua, tapi bertahap. Nah, pada video ini setelah tadi saya jelaskan kemitraan kerjasama dengan Medion, dari kemitraan itu memberikan obat yang selama ini nggak pernah diberikan ke saya, ke kandang saya. Itu saya penasaran, saya baca ternyata itu obat untuk CRD atau yang biasa kita kenal cekrek atau ngorok ya. Nah itu saya masukkan. Ternyata kalau yang kemarin ngorok yang sebelumnya beberapa periode yang lalu saya obati itu hampir 1 minggu itu baru menunjukkan gejala adanya perbaikannya dari ayam. Kalau ini saya kasih obat hari ketiga ini memang masih ada yang ngorok, tapi nggak separah hari pertama. Dan nafsu makannya itu hilang di hari kedua. Setelah hari ketiga ini saya cek ternyata makannya udah banyak, minumnya udah banyak, dan itu menurut saya menunjukkan bahwa ayam ini udah mulai sehat. Sedangkan satu kandang yang baru itu memang minum dan makannya itu baru berkurang kemarin atau tadi pagi lah kita lihatnya. Ternyata untuk efeknya ngorok yang terakhir adalah di kandang baru, jadi efek nafsu makan, nafsu minumnya turun itu baru hari ini. Nah ini akan saya tunjukkan obatnya yang biasanya mungkin dulur-dulur saya berikan alternatif banyak obat itu bukan karena saya pakai sebelumnya nggak berhasil, saya ganti itu enggak. Supaya ada alternatif solusi lain untuk dulur-dulur yang domisilinya tidak semudah di Jawa atau di perkotaan yang setiap obat ayam itu ada. Jadi siapa tahu selama obat yang saya jelaskan kemarin itu enggak ada, siapa tahu obat yang akan saya jelaskan ini di domisili Anda ada. Semoga aja ada. Oke, saat ini kita langsung aja kita cek obatnya. Saya kasih tunjuk obat yang saya pakai. Oke, ini dia obatnya yang saya pakai 3 hari terakhir ini. Namanya adalah Doxitin dari Medion. Dan ini kalau kita cari di Google gambarnya dari zatnya ini Doxycycline HCl ini ya, 50 mg. Itu peruntukannya memang antibiotik spektrum luas ya, hampir sama lah seperti terapi dan trimesin. Cuma kalau yang saya lihat di sini memang ada petunjuknya khusus bahwa ini adalah obat CRD kompleks. Kompleks dengan CRD biasa itu kalau setahu saya sampai bisa menangani ke CRD yang parah ibaratnya gitu ya, atau ngorok yang parah. Biasanya kalau di broiler itu CRD kompleks ditimbang digantung aja itu ayam udah mati ya. Kok di broiler saya pernah lihat seperti itu. Nah, kaitannya obat ini dengan obat yang sebelumnya saya pakai. Ini ada CRD Blaster, tapi yang ini sistemnya semprot. Sedangkan yang Doxitin ini
sistemnya minum. Nah, ini dua-duanya saya alami memang sama-sama punya khasiat yang bagus. Cuma kalau kalian populasinya sedikit, ini harganya lebih murah. Sekitar di online itu kalau nggak salah paling mahal 30.000 apa ya. Ini sistemnya disemprot, di spray ayam. Cuma kalau populasinya banyak, di atas 1.000 ya. Kalau saya kemarin kan ngasih contohnya itu di ayam afkir ya, tinggal sekitar 100-200 ekor, itu masih enak ya kita semprot. Tapi kalau ribuan agak susah, karena apalagi kalau cekreknya udah umur-umur masa mau panen itu susah. Ayam udah lari-larian, disemprot dia juga bingung, malah tubruk-tubrukan itu ya. Tapi kalau pakai doxitin ini kan cuma kasih minum. Dan ini saya coba terakhir ini 3 hari udah menunjukkan perbaikan dari kondisi kesehatan ayam. Ditunjukkan tadi yang saya bilang, nafsu makan, nafsu minumnya udah mulai naik lagi. Itu terlihat dari recording. Sayangnya ini saya nggak bawa ya recordingnya, tapi terlihat di waktu ngorok itu pemakaian pakannya turun hariannya itu ya, selama 2 hari. Dengan jeda waktu per kandang berbeda-beda, nggak satu hari semua turun tuh nggak, tiap kandang beda-beda. Nah, kalau kita mau ulas mengenai cekrek, faktor internal dan eksternal tadi, kalau saya pribadi memang saya bahas di video sirkulasi itu, saya punya program nanti perbaikan sirkulasi, karena saya merasa bahwa itu sirkulasi di kandang saya yang kedua itu kurang bagus. Jadi kalau dia kena cekrek, walaupun kandang lainnya enggak, yang sirkulasinya bagus, karena mobilitas saya ke kandang itu kan sehari 2 kali kasih makan, kasih minum, otomatis ya resiko ayam lainnya tertular itu lebih tinggi. Jadi kalau itu nggak diperbaiki, walaupun yang lain nggak cekrek, otomatis akan tertular. Selain itu juga kalau kalian lihat bisa masalah density atau kepadatan. Jadi kalau kandang kalian terlalu padat, itu saat kondisi panas juga bisa pengaruh membuat ayam cekrek. Terus saya ulas tadi lagi, kenapa harus diobati? Karena kalau enggak, ya selain ada kematian, nanti karena konsumsi pakan turun, nanti badan juga nyilet, karena ya ayam otomatis tidak membentuk daging ya, karena sedang posisi ayam sakit, jadi ngembos bobotnya. Nah, maka dari itu saya juga kebetulan tadi siang itu ngobrol dengan kawan saya di Java Confit, ya saya cerita lah mengenai cekrek ini. Saya nggak tiap periode cekrek, cuma ada beberapa kali yang menunjukkan ada umur-umur tertentu di kandang saya itu ayam mulai ada gejala cekrek. Nah, itu saran dari kawan saya yang di Java, dan kebetulan juga jurusan peternakan, itu kasih tahu bahwa kalau kita udah bisa tahu umur-umur riskan di kandang kita, maka sebelum periode cekrek itu kita harus minumkan obat 5 hari sebelumnya. Misalkan nih kondisi kandang saya yang saat ini, sambil saya tunjukkan. Kandang saya saat ini umur cekrek kemarin itu 56 hari. Jadi otomatis umur 50 itu obat harus sudah masuk. Karena menurut kawan saya, dan saya juga meyakini bahwa memang untuk peternak ayam pedaging, konsumsi medikasi atau obat itu memang akan lebih tinggi karena sifatnya pencegahan. Jika sudah masuk penyakit akan sulit untuk diobati. Makanya lebih baik kita keluar obat, tapi yang harus pas dengan kondisi penyakitnya. Kita cegah dulu apa yang akan rawan terjadi di kandang, kita cegah dengan obat itu. Nah, kalau kondisi cekrek tadi ya, kawan saya menyarankan jika sudah menemukan obatnya yang pas, misal tadi doxitin atau CRD blaster, makanya itu dimasukkan sebelum umur-umur rawan cekrek, supaya saat waktunya tiba penyakit masuk itu ayam mudah terlindungi. Nah, kalau harga doxitin sendiri, karena saya di kemitraan itu jadi obat nggak bayar, tinggal ambil, hitungannya nanti setelah panen. Cuma saya lihat di online itu memang sedikit mahal, sekitar 75.000 ya.
Sedangkan saya untuk 4.000 ekor kemarin itu satu bungkus ini hanya untuk 1 hari, karena aplikasinya ini memang pagi sore saya kasih ini. Jadi selama 3 hari ini pagi sore minum itu full pakai doxitin atau antibiotik spektrum luas ini. Dan kalau kita mau bandingkan yang hampir mirip dengan doxitin itu ada Doxyvet. Harganya saya kurang tahu, tapi banyak peternak juga yang pakai. Yang membedakan adalah Doxyvet itu kandungan doxycycline-nya, kalau ini kan 50 gram ya, doxitin. Kalau Doxyvet itu sekitar 25 mg. Kalau nggak percaya bisa cek di Google. Nah, tadi saya juga ngobrol sama kawan saya. Kalau secara dosis itu bagaimana ya kalau untuk aplikasi ke ayam? Kawan saya jawabnya cari yang dosisnya tinggi supaya pengobatannya cepat berhasil gitu ya. Makanya saya ternyata di rumah ada doxitin, saya pakai yang doxitin daripada saya beli yang Doxyvet. Secara kadar zatnya itu lebih sedikit, hampir setengahnya ya, setengahnya 25/50, berarti setengahnya dari doxitin ini. Tapi saran saya memang seperti saya rencanakan tadi, kalau faktornya itu datang dari internal, dari kepadatan, dari liter kandang, dari air sirkulasi, itu sebaiknya kita perbaiki dulu. Karena kalau itu nggak kita perbaiki, itu pasti akan muncul berulang kasusnya. Maka dari itu kenapa saya bilang tadi, kandang kedua akan saya perbaiki sirkulasinya, supaya agar lebih safe. Jadi kita hanya mengamankan yang, insya Allah hanya mengamankan yang eksternal atau dari luar. Misalnya ada kunjungan orang lain, itu kita bisa preventif, kita tanyakan atau kita semprot desinfektan dulu. Jadi dulur, obat ini saya tampilkan dua-duanya. Nanti tidak dikiranya saya kemarin CRD Blaster kok sekarang doxitin. Ya dua-duanya silahkan pakai. Kalau saran saya yang populasinya sedikit 100-200 bisa pakai CRD Blaster sesuai video saya yang sebelumnya. Kemudian untuk yang populasinya banyak, daripada nyemprot mending pakai doxitin. Dan udah saya uji coba, ternyata 3 hari udah bisa menunjukkan gejala yang baik. Daripada beberapa periode lalu saya pakai beberapa obat itu memang 1 minggu baru menunjukkan hasil yang positif untuk ayam. Jadi semoga apa yang saya bahas kali ini bisa membawa manfaat untuk telur-telur dalam menangani ayam cekrek sebagai alternatif solusi, karena secara pasti obatnya itu memang nggak ada, harusnya memang dari manajemen kandang. Semoga kalian lancar ternaknya. Bagi ayam-ayam yang kalian sakit, semoga bisa sembuh dan mencapai hasil yang maksimal. Oke ya dulur-dulur, sampai sini dulu video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum.